Jantar celery Nollaig na mBan ahan bhliain an séú lá de bhí anar. Lá ina dogtar sos do bhrá na tíre inné hesar na Nollaig. An seo is Scoil na Fuiseoige tá na daltaí ag fólam faoin tradition seo, agus faoin na fachana gur bondá. Bhí na mlaig ab cócruatha Nollaig caithimid sos a thuirt dóibh. Bíon na mrá ag chur na maise hainsus agus ag cocraach den Nollaig agus bíon siad ag Johnny Brunton na sré do duine eile. Tá rá iach thuirseach mar tá bhí siad ag Johnny Abergal mai. Tá muid ag de bre as na má dá Nollaig. Tá daltaí Scoil na Fuiseoige ag plé na dóin an leis an mhuithe sin a chur inniu don an rá ina speisialta, agus ag cruthú cartaí dóibh mar chealú an lá seo. Hey lá cúisir a Johnny agus beidir cupan té agus carta. Ren mé seo do bhhaí den ag na mBan. Tá ácadí siúl fud na tíre inniu le ceilerí a dhéanamh Nollaig na mBan. Agus má tá rá speisialta i héalsa, máiltar buíthe sa ggó lá agus rud deas a dhéanamh dóibh inniu agus scachlá. Kathryn Nuacht Cúla4, Belfirste.